Mä riivaalen. Mitä mä teen? Hyppä mä lähden. Ei karta. Ei karta. Mitä se tafin on siellä? Mä otan lentoraukku. Natuke murelik olid vahepeal, aga... See on katusel naeratada, kui see tuul on nii tugev. Aga väga võtta. Nagu kiirus oli meil. Päeva rekord autsus. No ütleme sõpradele, mõni hea soovitus ka lõpetuseks. Mulle kõik on kova. Nii et ära proovid teha mingit käike meil.